wonnerschéine gudden Owend. Hei ass de Mamer Fernseh mat der Ausgab vum 15 Mäerz 2016. Eisen éischte Bäitrag féiert eis op eng Matinée musicale. Fir de Concert haut hu mer e Märcheconcert mat engem Erzieler, wou eigentlech d'Kanner zwou Fabelen op eng musikalesch Aart a Weis erzielt kréien. Et sinn zwou Fabelen, déi d'Kanner kennen. Dat eent ass d'Fabel vum Schäferjong a vum béise Wollef. De Schäferjong, deen ëmmer nom Wollef rifft. Et ass awer kee Wollef do. D'Duerfbewunner kommen och ëmmer kucken, bis et eemol eescht gëtt, an da reagéieren d'Duerfbewunner net. Déi zweet Fabel, déi mer haut hunn, dat ass vläicht nach méi eng bekannt Fabel, dat ass d'Fabel vum Hues a vun der Schildkröt, déi sech eng Course liwweren. Normalerweis géif ee jo soen, datt den Hues haushéije Favorit ass, mee wéi ee weess, Héichmutt kënnt net selte virum Fall. Déi zwou Fabele sinn op eng ganz flott Aart a Weis erzielt, musikalesch ënnermoolt, a wéi dat ebe bei de Matinées musicalen de Fall ass, kréien d'Kanner dann och wärend deem klenge Concert kréien se dann déi verschidden Instrumenter och erkläert. Geet mat der Geschicht vum klenge Bouf, deen E Wollef! E Wollef! geruff huet. Dëse Jong gëtt gespillt vun der Gei, dat ass haut d'Irène. Kommt mir lauschtere mol, wéi lëschteg a frou sou eng Gei kléngt. Dee klenge Bouf ass bal ëmmer gutt opgeluecht an e stiicht och oft, mee heiansdo geet dat awer an d'Box. Am Duerf liewen nämlech nach aner Leit an déi si schrecklech eescht, net esou wéi dee klenge Bouf. A si sinn natierlech guer net frou, wa si an hirer Aarbecht gestéiert ginn. Dës Leit gi gespillt vum Olivier op der Klarinett. An dann feelt nach een Déier, dat gëtt vum Cello a vun der Perkussioun gespillt. Wat fir en Déier kéint dat sinn? Hutt eng Idee? Genau, de Wollef! An d'Museker hei, déi musse sou spillen, datt dat ellen a grujeleg kléngt. Dat ass d'Sili um Cello an de Klaus op der Perkussioun. Mamer engagéiert sech am soziale Wunnengsbau. An eiser Rubrik De Buergermeeschter huet d'Wuert si mir bei stiermeschem Wieder eraus an de Welschebond gefuer, wou de Gilles Roth eis dat neit Konzept vum soziale Wunnengsbau virstellt. Mamer mécht weider Efforten an d'Schafung vum verbëllegte Wunnraum. Mir sinn hei am Ausgank vu Mamer Richtung Tossebierg op der Kopp, genannt Wëltschebond. Hei ass d'Vëlospist PC 13, do hu mer de Lycée Josy Barthel, hannendrun hu mer d'Europaschoul. An hei soll deemnächst vun dem Fonds de Logement zesumme mat engem Privatpromoteur Ee gréissert Lotissement vu ronn 5 Hektar entstoe fir verbëllegte Wunnengsraum. De Problem, dee mer zu Mamer hunn, dat ass, dass d'Baupräisser deier sinn a ganz vill jonk Leit bei eis an der Gemeng keng Plaz méi fanne fir selwer ze wunnen. Duerfir ass de Fonds de Logement un eis erugetrueden, well si hei Terrainen am Kader vun engem Virkafsrecht ugeschaaft hunn, fir hei e Lotissement ze maachen, wat allen ekologesche Kritären entsprécht a wou ronn 150 Appartementer an eng 50 eenzel Familljenhaiser kommen. Dat Lotissement, dat soll erlaben, deene Jonken, déi hei an der Gemeng sinn, an der Ëmgéigend, e Virrecht ze hunn, fir hei en Appartement zu de Konditioune vun engem verbëllegte Wunnengsraum ze lounen. Dat ass eng gutt Saach an dat ass och en Engagement, wat de Schäfferot an der Schäfferotserklärung sech gestallt huet a wat mer zesumme mat dem Stat wëlle realiséieren. Mir haten an der Lescht eng Rei vu Kontakter. Déi staatlech Instanzen, déi hunn dat ganz wohlwollend begleet. Si plange mat an deem Sënn, dass kee Verkéier wäert op Mamer kommen, dass och keen Duerchgangsverkéier vu Mamer hei wäert geschafe ginn, mee dass dee Wee hei verbreedert sollt ginn, erageluecht sollt sinn an dann separat de PC 13 weiderkin ka bestoen an dass de Verkéier direkt kann an den Tossebierg eropgoen an dass och do den öffentlechen Transport vun de Leit, déi hei wunne kommen, verstäerkt kënne genotzt ginn. D'Zäitschinn, déi mer wëlle maachen, dat ass Folgendes, dass mer virun Nationalfeierdag kënnen an de Gemengerot goen, fir en éischte Vott ze huelen. Déi staatlech Autoritéiten hunn och hir Kollaboratioun zougeséchert, fir dass dat schnell kann iwwert d'Bühn goen. Den Avantage ass och deen, dass an deem neie Bebauungsplang vun der Gemeng Mamer dat Gebitt hei och schonns als Baugebitt erschloss ass. An dass duerfir, wann alles riicht geet, an engem Joer dës Prozedur kënnt ofgeschloss ginn, soudass dann an de Joren 2018, 2019 déi éischte Leit hei kéinte verbëllegte Wunnraum hunn. Mir hoffen, dass dat alles esou ka realiséiert ginn. Op jidde Fall ass déi Kollaboratioun vun dem Fonds de Logement zesumme mat de staatlechen Instanze gutt geregelt, fir dass dat hei kënnt schnell iwwert d'Bün goen. Déi järlech UGDA Präisiwwerreechung gëtt d'Geleeënheet Musikschüler aus der UGDA Musekschoul zu Mamer ze éieren an hinnen en Diplom z'iwwerreechen. De Buergermeeschter Gilles Roth huet dem Directeur adjoint vun der UGDA Musekschoul Gilles Lacour Merci gesot fir déi gutt Zesummenaarbecht an awer och dem Haaptverantwortlechen vun der Mamer Musekschoul, dem Georges Decker. Et sinn 337 Kanner zu Mamer an der Musekschoul agedroen an nom Piano ass d'Gittar dat beléiftsten Instrument. A senger Usprooch huet de Buergermeeschter Gilles Roth nach vermierkt, datt pro Museksschüler 1.100 Euro d'Joer investéiert ginn an de Gesamtposten am Gemengebudget bei 370.000 Euro läit. D'ALAN, Associatioun zur Bekämpfung vu rare Krankheeten, hat och dëst Joer op hiren zweeten Quizowend invitéiert. Mir ware laanscht kucken. Joseph Rodesch, Um Radio hat ech jo gesot, hie géing Experimenter maachen an déi hätten net direkt e Lien zu Maladie rare. An dach hu se e Lien zu Maladie rare, déi Experimenter, well duerch déi Experimenter muss mer nodenken, mir mussen ëm den Eck denken, seet een dat sou op Lëtzebuergesch, ëm den Eck denken, a mir musse Fantasie hunn. An dat brauche mir als Betraffenen, muss mer och ëmmer Fantasie an eisem Alldag hunn, fir ëmmer aus eise Boboen dat Bescht draus ze maachen, mee och d'Fuerscher, Déi mussen ëm den Eck denken. An do ass e ganz flott Beispill, dat ass virun e puer Joer hei zu Lëtzebuerg geschitt, am LCSB, dat ass de Luxembourg Center for Systems Biomedicine zu Esch-Belval. Do ass gefuerscht ginn fir Maladie de Parkinson, fir Parkinson. Parkinson ass keng Maladie rare. Mee duerch Zoufall virun 3 Joer huet d'Dokter Carole Linster an hirem Team hu se eng Decouverte gemaach fir Maladie de Batten. D'Maladie de Batten ass en neurodegenerativ Erkrankung, déi bei Kanner stattfënnt. An do haten si wierklech duerch Zoufall déi Entdeckung gemaach. A mir hoffen, datt där Zoufall natierlech der méi nach passéieren, an och hei zu Lëtzebuerg. An dofir ass et esou wichteg, datt mer hei schonn léieren, ëm den Eck ze denken mat dësen Experimenter. An elo kommen ech zum Schluss. Ech sinn onheemlech frou, datt mer zu esou vill hei sinn. Mir wënschen iech vill Spaass mam Roden an ëm den Eck denken. A mir soen iech och einfach Merci, dat iech Zäit geholl huet fir haut den Owend mat eis ze verbréngen. A wa mer elo scho beim Merci sinn, ass et ewer ganz wichteg, dofir muss ech kucken, dat mer kee vergiessen, géife mer gären nach eng Kéier all eis Sponsore Merci soen. Dat ass Traiteur Steffen, Domaine Viticole Schramm et Fils, Munhowen, Coiffeur Lehn a Lehn, Blummebuttik Grange Fleury, Käerzefabrik Peters, Pharmacie de Mamer an last but not least e grousse Merci un eis Partner a Frënn, ouni si dëse Projet net kéint stattfannen. Dat ass Luxembourg Institute of Health, LIH, Jonk Fuerscher Lëtzebuerg, Maison des Jeunes Mamer, Ministère de la Santé, Mamer Gemeng, An de Gemengerot a Schäfferot, an do muss ech ewer trotzdem opzielen, mir hu ganz vill Vertrieder haut hei, dat ass de Luc Feller, Schäffen vun de Mamer, vu Mamer, de Gilles Roth hunn ech schonn erwähnt, Buergermeeschter, awer och den Ed Buchette, de Jang Beissel an de Marcel Schmit. A si alleguerten hunn souguer Verstärkung hei fonnt an hunn carrément en CSV-Dësch haut hei bei eis. Gitt Iech drun. Elo brauche mer just nach den André Goulart, eisen Hochfotograf, well ëmmer zum Schluss vun der Ried maache mer eng kleng Aktioun, Mir stinn op oder mir probéieren den Noper mat der Hand ze huelen a mir maachen d'Hänn an d'Lut an dat ass eben d'Symbol vu Rare Disease Day an dat maache mer direkt dann och op Facebook, fir datt eis Kolléegen vun Eurordis gesinn, datt mer och zu Lëtzebuerg wëssen, wéi mer feiere kënnen. Ech soen Iech villmools Merci. Madamm Bern, als Vertriederin och vun der Gesondheetsministesch, léif Éieregäscht a léif Leit, déi Der alleguerten haut den Owend bei eis am Mamer Schlass sidd. D'Joer geet séier erëm. Ech hu mir iwwerluecht, Virun engem Joer war d'Madame Mutsch, waren si nach selwer hei op dësem Dag an d'Mamer Schlass komm. An et war déi éischt Kéier, wou Der mat eisem Jugendhaus och de Quizowend organiséiert hutt. Maladie rare, ech kennen net vill dervun, ech weess just, dass et gutt a gudden Hänn ass, well déi Reklamm an déi Publicitéit, déi d'ALEN asbl mécht, fir dass de Phänomen vun de Maladies rares, dass dee bekannt gëtt, déi ass eigentlech net ze toppen. Wéini aus der Stad erëmkomm, hunn ech de Radio opgedréint, do war d'Shirley mat dem Gert, waren si an der Mëttesstonn op dem Radio. A wann d'Publicitéit eppes sollt sinn, ech mengen, Shirley, da bass du dat, wat dat diskret, mee ganz gutt mécht. An ech gesinn den Dokter niewendrun, deen néngt och schonn. An ech mengen, du hues och elo emol haut e groussen Applaus verdéngt. A wa mer esou engagéiert Leit un der Spëtzt vun enger asbl, déi landeswäit operéiert, hunn, dann ass et fir eis net nëmmen eng Éier, mee et ass och eng Pflicht als Gemeng Mamer, dat ze ënnerstëtzen. An ech denken dofir drop zréck, d'Jody huet virdru gesot, dass mer 2012, wa meng Mémoire mech net am Stéch léisst, hate mer schonns am Kontext vun eise Projeten, déi mer subsidiéieren, war Alain ee vun den inlännesche Projeten, dee mer ënnerstëtzt hunn. A mir hunn och gesinn, deemools ware mer op Tënten nach dat kucken an d'Raimlechkeeten, dass do mat wéineg Mëttele. ganz vill erreecht gouf. An dofir sinn déi Leit, déi dat bénévol maachen, nëmmen ze ënnerstëtzen. Dass Der haut den Owend dat mat eis am Jugendhaus maacht, dat ass e Link fir Iech, fir d'Recherche, fir d'Biomedezin, wou jo Lëtzebuerg zënter laangem ënner deene fréieren, ech soen csv gëtt hautdesdaags bal eng Espèce rare, Dat ass ënnert dem fréiere Rechercheminister an Héichschoulminister, dem François Biltgen, wou notamment den Impuls gi ginn ass, fir an der Biomedezin, fir do d'Recherche grouss ze sëtzen. An ech mengen, datt déi op Belval fënnt heen als Escher, dat kënnt net vun ongeféier. Seinerzeit hu vill Leit am Land eigentlech gefrot, Wat maache mir mat Recherche an der Biomedezin? Dir gesitt, dass dat net nëmmen international Lëtzebuerg sollt eng Renommée ginn, mee dass och op nationalem Plang, wou dat e groussen Uklang soll fannen, wou déi Suen, öffentlech Gelder, déi dran investéiert sinn, déi gutt investéiert ginn, an dat och Lëtzebuerg, gëtt ëmmer vill vun Nation Branding geschwat, mee dass Lëtzebuerg als derben Käpp um Belval, dass mer do och eng Plaz an Europa hunn, eng Plaz op der Weltkaart hunn, an dofir ass dat nëmmen ze ënnerstëtzen. Fir d'éischt een schénge gudden Owend fir all déi hei esou zu vill komme sënn. An dann direkt eng Klammer, Shirley, dee Merci, deen hunn ech net verdéngt, well ech denken, déijéineg, déi wierklech den alldeegleche Kampf an de seelene Krankheete man, dat si där als Patienten, als Familljen an d'Astalan. An dofir Eech de ganz grousse Bravo. Wëllkomm am Mamer Schlass. Soen de Virriedner villmools Merci fir déi léif Wierder an déi interessant Informatiounen. An de Joseph an ech, mir wäerten haut. E wonnerschéinen Dekor an herrlech Kostümer an dat alles an eegener Regie, dat ass d'Theateropféierung vun den Holzemer Flantermais. Schéine gudde Mëtteg zu Holzem hei am Festsall. Mir spillen haut de Mëtteg Peter Pan vun den Holzemer Plëntermais. Dat ass e Kanner a Jugendtheater an dee schonn zënter 20 Joer besteet. Mir hunn och dëst Joer eist Jubiläum, den 11 Juni. Genau, wann der do wëllt kommen, sidd häerzlech invitéiert. D'Musek vun dësem Musical ass komponéiert an och instrumentaliséiert gi vu Militär Musiker. Si hunn dat ganz schéin arrangéiert. An de Peter Pan ass eng ganz flott Geschicht fir d'Kanner an d'Jugendlecher. An d'nächst Joer wësse mer nach net genau, wat mer spillen, mee Dir kënnt jo kucke kommen an Iech iwwerrasche loossen. Si gnadenlos, béis a ganz fierchterlech. Viru mir huet jiddereen Angscht, gesinn se mei Krop, da lafen se fort. Pirate si mir a fueren op d'Mier, mir enteren Schëffer a klauen Geschier. Léiss fir ass ons Leidenschaft, et gëtt näischt ze laachen, well mir hunn keng Muecht. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho. Wann mol ee kräischt, jo da laache mir a rennen him dann nach an d'Rëpper dofir. Wann eis Pirateschëff d'Wellen duerchbrécht, da bléist e rëm ee Vullestuerm vum Blëtz. Pirate si mir a fueren op d'Mier, mir entere Schëffer a klauen Geschier. Léist fir ass ons Leidenschaft, et gëtt näischt ze laache well mir hunn keng Muecht. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho. Schwerter, Kanounen, Pistoulen, en Dolch a soss Geschier fir ze huelen de Schatz. Schwaarze Feinde kennt de Moral, mir sinn äert Schicksal, dir hutt keng Chance. Pirate si mir a fueren op d'Mier, mir enteren Schëffer a klauen Geschier. Wéi seet alt ons Leidenschaft, et gëtt näischt ze laachen, well mir hunn hei d'Muecht. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho. D'Framboise Frivole op der Bühn vum Kulturzenter Kinneksbond mécht den Ofschloss vun eiser Emissioun. Ech soen Iech elo schonn Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an 14 Deeg erëm. Dernier mouvement dans lequel on voit le génie du Saint-Saëns magistralement en musique le combat des mastodontes et la fuite de l'éléphanto vers l'arche de Noé. Ce dernier mouvement de Saint-Saëns a intitulé Final.